Allô? Allô, Gwendoline? Allô? Bonsoir. Tu m'entends, Gwendoline? Oui. Bonsoir. Bonsoir. Ça va, Gwendoline? Ça dérange pas, bébé? Je t'attendais. T'as envie qu'on s'occupe ou quoi, bébé? Bien sûr. Ils sont comment, tes petits pieds, Gwendoline? Fin. Comment tu dis? Fin. Ils sont sains? Ouais. J'aime bien les petits. J'aime bien quand tu rigoles comme une conne comme ça. Ça m'excite, Gwendoline. Ils sont de quelle couleur ton vernis, Gwendoline? Il est rose. Oh, j'adore le rose. Ça me rappelle mes Barbies. Oh là là là. Et tu sais, Gwendoline, il y a un truc que je t'ai pas dit, baby. Non, c'est quoi? Ma maman, quand elle passe du temps avec papa, elle m'a dit qu'elle avait les lèvres qui gonflent. Ah. Je comprends pas pourquoi, Gwendoline. C'est bizarre. Qu'est-ce que t'aimerais faire avec moi, Gwendoline, là? Oh, t'es sucé. Oh, j'aime bien ça. Avec quelle partie de ton corps? Mes seins. Oh, j'aime bien ça, les seins. Ils sont comment, tes seins, Gwendoline? C'est du 95C. Oh, j'adore les seins, baby. Mais tu sais, mon papa, il dit qu'il préfère faire une minette à une crevette plutôt qu'à la chatte de maman. Ah. J'ai jamais compris pourquoi. En effet. Tu pourrais m'expliquer, Gwendoline? Ah, je sais pas. Est-ce que tu connais une femme qui a une grosse paire de couilles? Non, malheureusement. Parce que moi, l'autre jour, je voulais un serpent, alors j'ai coupé la langue de mon chat en deux, mais il a trop saigné, je crois qu'il est mort. Ah, fallait l'emmener au véto. Ah, je sais pas. Je sais pas pourquoi, Gwendoline. C'est quoi, vétérinaire? T'es en train de faire quoi, là? Viens de t'habiller comment, Gwendoline, là? Je suis en sous-vêtements. Oh, j'aime bien comme ça. Oh, sur comment tes sous-vêtements, Gwendoline, là? Ils sont noirs et blancs en rayures. Ça te dérange pas que j'ai une très grosse tête? Non. Parce que depuis que je suis tout petit, mon papa et ma maman, ils sont frères et sœurs. Et ma grand-mère, c'est aussi ma maman. D'accord. Du coup, je suis né avec une très grosse tête et un tout petit corps. C'est pas gênant. Oh là là là, ça te dérange pas, Gwendoline? Non. J'aimerais te lécher les pieds comme on lèche une boule de glace en te regardant dans les yeux. Oh là là là. Ça te dérange pas, bébé? Non. Parce que l'autre jour, moi, je voulais un panda, mais comme j'avais qu'un chat, je lui ai mis de l'hélium dans le cul, il s'est envolé. Oh là là là! C'est... Qu'est-ce qu'il y a? Rien. Je comprends pas pourquoi, parce que l'autre jour, je voulais avoir un... Tu m'entends pas ou quoi, là? Oui, je t'entends. Si, l'autre jour, tu voulais quoi? Ah, je croyais que ça avait coupé, bébé. Non, t'inquiète pas. Parce que l'autre jour, j'avais une vache. Je voulais une vache, mais comme j'avais qu'un chat, et ben ce que j'ai fait, je lui ai tiré très fort sur les bouliches toute l'après-midi, ils sont arrachés, il est mort. Oh, pauvre chat. J'ai essayé de traire mon chat, il n'y a jamais eu de lait. Oh là là là. C'est pas de bol, ça. Qu'est-ce que t'es en train de faire, Gwendoline, là? Je suis en train de me caresser. Moi, j'adore ça. Hé, tu sais, il y a un truc que je comprends pas, je peux te demander? Oui. Que j'ai peur que mon papa, il tape ma maman parce qu'il a dit qu'il allait lui en mettre plein la gueule et maman, elle est ressortie avec le visage qui collait. Oh, il y a pas tapé dessus. Il y a pas tapé dessus, tu crois? Oh non, je pense pas. T'es comment physiquement, Gwendoline? Raconte-moi un petit peu, décris-toi. Alors, je fais 1m65. Moi, j'adore ça. Brune. Moi, je suis dans ma cave depuis que je suis tout petit. Mon papa, il m'a donné une cassette vidéo avec cette musique. Et je comprends pas pourquoi mon papa, il laisse toujours la porte de ma chambre fermée. Il me passe les plats à manger sous la porte. Oh là là là. Pas très sympa. Bah non, je sais. Hein. Et je fais 62 kilos. Est-ce que t'as une bouche à pipe? Oui. T'as une bouche à pipe? Oui. Oh, j'aime bien ça. Et t'as les dents pourries? J'aime bien aussi les dents pourries. Oui. Attends, j'ai couille. Parce que moi, tu sais, depuis que je suis tout petit, j'adore les animaux. Surtout les chats, je crois, non? Bah non, parce qu'en fait, j'ai qu'un chat, mais l'autre jour, je voulais un chameau, alors je lui ai pris deux boules de tennis et je lui ai mis dans le cul avec un balai, oh là là là. Et il bouge plus maintenant, je crois qu'il est mort, Gwendoline. Ah zut. Tu pourrais m'expliquer pourquoi il est mort? Non. Tu pourrais pas m'expliquer? Bah, je pense que c'est le balai, tu l'as peut-être enfoncé un peu trop profond. Ouais, je sais pas pourquoi. Oh. Et moi, je sais pas pourquoi mon papa, il a dit à maman qu'il allait lui mettre le feu, je crois qu'il va appeler les pompiers. Ah. J'aime bien quand tu rigoles comme une teubée, comme ça. T'as l'air vraiment teubée, Gwendoline, j'aime bien les teubées. C'est chouette. Vas-y, rigole un petit peu, comme ça. Vas-y, continue de rigoler, là.
Voilà, continue, j'aime bien les cocônes. Oh, j'adore les cocônes. C'est comme moi qui ai une très grosse tête à tous ces cerveaux, là. Oh là là là. Oh, j'aime bien, là. Oh, continue, continue. Oh, ça arrive, continue de rigoler. T'arrête pas, t'arrête pas. Oh, j'aime bien, continue. Rigole. T'arrêtes plus. Je te raconte une blague et tu rigoles. C'est l'histoire d'un Alphonse qui rencontre une Alphonsette. Il lui fait l'amour, oh là là là. Ouais, ça marche, dis donc, gars. Et l'autre jour, je voulais une fourmi, alors je lui ai enfoncé une pince dans la bouche de mon chat et je lui ai planté deux tournevis pour faire des antennes, mais il bouge plus, je crois qu'il est mort. T'as fumé ou quoi, Gwendoline? Non. Comment ça se fait que tu rigoles comme ça, quoi? Je sais pas. Est-ce que tu connais une femme qui a une grosse paire de couilles? Non, toujours pas. Oh là là là, tu connais pas une femme qui a une grosse paire de couilles? Et moi, quand j'étais petit, je voulais un lion, mais comme j'avais qu'un chat, et ben je voulais lui faire une belle crinière, alors j'ai brûlé ses poils à friser avec le chalumeau, mais c'est trop fort et j'ai tout brûlé, oh là là là! Oh là là! T'habites où, Gwendoline? Vers Bordeaux. Vers Bordeaux, c'est où vers Bordeaux? Ben, je sais pas, parce que moi, il y a ma cave et il y a ma rue, c'est où par rapport à ma cave et ma rue? Près de la mer. Parce que je suis jamais sorti. C'est quoi la mer, bébé? C'est comme une grande piscine. C'est la femme de laquelle t'es sortie? Voilà. Parce que moi, je suis jamais sorti plus loin que ma cave et mon papa, il m'a accroché par le cou et je suis sorti à plus de 2 mètres. Comme ça, il m'a fait visiter la rue. Il m'a dit, oh là là là. Ah bah, c'est déjà pas mal. Et après, il m'a donné la cassette, il m'a enfermé depuis que j'étais tout petit. Et là, il m'a donné plus de liberté, il m'a agrandi ma cage. Oh là là là. Ok. Et je comprends pas, tu sais, il y a des trucs comme ça, je comprends pas tout, tu sais, bébé. Mm. Est-ce que toi, tu comprends tout quand depuis que t'es petite? Non, je comprends pas tout non plus. C'est moi, il y a un truc qui est trop bizarre, c'est que ma maman, elle m'a dit qu'elle s'était fait agrandir les seins, et depuis qu'elle s'est fait agrandir les seins, elle m'a dit que ça marcherait mieux au travail. Ah. Je comprends pas pourquoi, oh là là là. Tu peux m'expliquer, bébé? Ah, malheureusement, mais moi, je comprends pas. Tu comprends pas? Non. J'aimerais bien. J'ai pas de chewing-gum, j'aimerais bien mâcher un petit peu tes orteils là, bébé là. Ah oui. Oh, t'aimerais bien que tu mâches tes orteils. Ah ouais. Oh, t'aimerais que je fasse comment avec mes orteils là? T'aimes bien quand tu lèches les pieds, bébé? Oui. Parce que moi je rêve d'avoir des pieds de chaise mais avec des vrais pieds quand je mange. Oh là là là. Et un jour, pour quand ça fera un an qu'on sortira ensemble, je te ferai un bouquet de pieds dans un vase. Oh là là là. D'accord. Ça te dérange pas, bébé? Non. Je vais acheter ça chez le fleuriste. Tu me donneras l'adresse. Et si t'as de l'eczéma sur les pieds, j'aimerais bien te lécher, ça fera granuleux comme ça, comme si je léchais une éponge. Ok. Et on dansera tous les deux avec tes pieds coupés sur la musique. Je te couperai les pieds, tu danseras sur tes genoux sur cette musique. Ok. Tu mettras du sang partout, bébé. Ouais. Je pense que c'est pas moi qui fais le ménage. T'aimes bien cette musique, bébé, là? Oui. Allez, danse avec moi, là. D'accord. Et moi, je voulais un papillon, mais que j'ai qu'un chat. Et ben, je l'ai attaché à un cerf-volant, mais il s'est envolé. Je le vois plus, là. Je crois qu'il est mort. Ah, zut. Oh. Vas-y, chante avec moi, bébé. Chante avec moi, Gwendoline. D'accord. Oh, j'adore ça, bébé. J'aimerais bien m'entraîner à faire des bisous en léchant tes pieds, bébé. J'aimerais bien faire des cirrhoses d'orteils en les faisant tomber dans de l'huile bouillante. Oh là là là. Oh là là. Ouais, vas-y, continue à jouer. Ouais, continue à jouer, vas-y. Vas-y, jouis. Vas-y, jouis, je te dis là. Jouis, je te m'énerve. Bon. Vas-y, rigole. Voilà, continue. Tu joues et tu rigoles en même temps. Voilà, joue et tu rigoles. Rigole comme une teubée. Voilà. Rigole comme une grosse teubée. Voilà, j'aime bien là. Je crois que je vais jouir, continue. Encore. Continue. Et tu chantes en jouissant. Vas-y, tu chantes.
Vas-y, je suis en train de jouir. Continue. Appelle-moi papa. Ah oui, papa. Ah oui, papa. Papa. Voilà. Ah, ils font ce pervers ce soir.